Ježeva kućica, Branko Ćopić, slavni lovac. Po šumi širom, bez staze puta, ježurka Ježić povozdan luta. Lovom se bavi, često ga vide, s 300 kopalja na juriš ide. I vuk i medo, pa čak i ovca, poznaju ježa, slavnog lovca. Jastrijeb ga štuje, vuk mu se sklanja, zmija ga šarka, po svu noć sanja. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Lino pismo. Jednoga dana, vidjeli nismo, Ježiće kažu dobio pismo. Medeno pismo pričao meca, stiglo u torbi poštara zeca. Adresa kratka, slova ko jaja. Za druga ježa na kraju gaja. U pismu piše: Ježurka, brate, sanjam te često i mislim na te. Evo ti pišem iz kamenjara guskinim perom, divno li šara. Dođi na ručak u moju logu, požuri samo, ne žali nogu. Sa punim loncem i masnim brkom čekat ću na te, požuri trkom. Nježno te grli medena lica i pozdrave šalje lisica Mica. Jež se veseli, na gozbu veli, tu šale nema, hajde da se sprema. Ježurka Ježić lukavo škilji, pregleda bodlje i svaku šilji. Ako bi usput došlo do boja, nek bude spremna odbrana moja. Sunčani krug se u zenit digu, kad je ježurka do lije stigu. Pred kućom logom kamenog zida, ježurka Ježić svoj šešir skida. Klanja se, smješka, kavalir pravi, biranom frazom lisicu zdravi. Kod Line kući. Dobar dan, Lijo, vrlino čista, klanjam se tebi sa bodlja 300. Nek perje pjetla krasi tvoj dom, kokoš nek sjedi u loncu tvom. Guskino krilo lepeza tvoja, a jastuk meki patkica koja. Živjela vječno, u miru, sreći, nikada lavež ne čula pseći. I još ti ovo na kraju velim, ja sam za ručak trbuhom cijelim. Otpoče ručak čaroban, bajni. I jež i lija od masti sjajni. Jelo za jelom samo se niže, ježurka često zdravicu diže. U zdravlje lije i njene kuće, za pogibiju lovčeva žuće. Niže se ručak 4-satni, zategnu trbuh ko bubanj ratni. Noć. Evo i noći nad šumom cijelom nadvise suton sa modrim velom. Promakne samo leptirić koji i vjetar noćnik listove broji. Utihnu šuma, nestade graji, mačaka divljih oči se sjaji. Skitnica svitac svjetiljku pali, čarobnim sjajem putanju zali. A sova huknu svoj ratni zov. Držte se ptice, počinje lov. Rastanak. Ježić se diže, njuškicu briše. Ja moram kući, dosta je više. Dobro je bilo, na stranu šala, lisice draga, baš ti hvala. Moja je kuća čvrsta ko grad, prenoći u njoj, kuda ćeš sad? Tako ga lija za konak sladi, a jež se brani, šta da se radi? Zahvaljujem se pozivu tvom, al mi je draži moj skromni dom. Ostani kume, lija sve guči, moli ga, zove, za ruku vuče.
ali jež tvrdoglav osta pri svom. Draži je meni moj skromni dom. Šušteći šumom jež mjeri put, kroz granje mjesec svijetli mu put. Ide jež, gunđa, dok zvijezde sjaju, kućice moja, najljepši raju. Potjera. Ostade Lija, misli se, vraga, što mu je kuća toliko draga. Kad ježić tako žudi za njom, bit će to bogme bogati dom. Još ima možda od perja pod, pečeni ševe, krase mu svod. Ta kuća, vjeruj, obiljem sja, poći ću kradom da vidim ja. Vuk. Požuri Lija, nečujna sjena, papir je meko, noga je njena. Dok juri tako uz grobni muk, pred njom na stazi stvori se vuk. Grr, kuda žuriš, kaži der lovcu, možda si negdje pronašla ovcu. Idem da doznam, Lija sve duva, zašto jež kuću toliko čuva. Kuća, trici, veli vuk zao, ta ja bi svoju za jagnje dao. Poći ću s tobom jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Medo. Dok jure dalje, brzo ko strijela, srete ih Medo, prijatelj pčela. Sumnjiva žurba, Medo ih gleda, možda ste našli jezero meda. Ne, nego maštu, golica moju, zašto jež voli kućicu svoju. Kućica, glupost, moje minjuške svoju bih dao za gnjile kruške. Za satić meda daću je svako, govori Medo na jelu lako. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Divlja svinja. Sve troje jure ko divlja rijeka, odjednom evo kaljuga neka. Divlja se svinja, u njoj banja, pospano škilji i jelo sanja. Hrnji, junaci, sumnjiva trka, negdje se valjda bogovski krka. Poskoči svinja uz mnogo graje, a vuk joj na to odgovor daje. Tražimo razlog, platnjava zvijezdo, zašto jež voli rođeno gnijezdo. Rođeno gnijezdo, tako mi sala, za pola ručka ja bih ga dala. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Pred ježevom kućicom. Svi jure složno ka cilju svom, kuda god prođu prasak i lom. Pristigli ježa glede, on stade kraj neke stare bukove klade. Pod kladom rupa, tamna i gluha, prostirka u njoj od lišća suha. Tu ježić uđe, pliva u sreći, šušti i pipa gdje li će leći. Namjesti krevet od pedlja duži, zjevnu, pa leže i noge pruži. Sav blažen, sretan, niže bez broja, kućico draga, sloboda moja. Palato divna, drvenog svoda, kolijevko meka, lisnatog poda. Uvijek ću vjeran ostati tebi, ni za što ja te mijenjao ne bi. U tebi živim bez brige, straha i branit ću te do zadnjeg daha. 3 galamdžije. Medvjedi svinja i s njima vuja, grmnuše gromko, prava oluja. Budalo ježu, bodljivi soju, zar tako cijeniš stračaru svoju? Koliba tvoja prava je baba, krov ti truo, prostirka slaba. Štenara to je, tjesna i gluha, sigurno u njoj imaš i buha.
Kućicu takvu hvališo mali, za ručak dobar svakom bi dali. Rekoše tako njih troje, ljuti, dok mudra Lija po strani šuti. Ježev odgovor. Diže se ježić, oči mu sjaje, gostima čudnim odgovor daje. Ma kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag. Prost je i skroman, ali je moj, tu sam slobodan i gazda svoj. Vrijedan sam, radim, bavim se lovom i mirno živim pod svojim krovom. To samo hulje nosi ih vrag, za ručak daju svoj rodni prag. Zbog toga samo lude vas troje, čestite kuće nemate svoje. Živite čujem od skitnje, pljački i svršit ćete naopački. To sluša Lija pa sudi zdravo. Sad vidim i ja, jež ima pravo. To reče, klisnu jednom čuviku, a ono troje digoše viku. Jež nema pravo, na stranu šala, a i ti Lijo baš si budala. Kraj. Šta dalje bješe? Kakav je kraj? Pričat ću i to potanko znaj. Krvnika Vuka, jadna mu majka, umlati brzo seljačka hajka. Trapavog medu, oh, kukulele, do same smrti izbole pčele. I divlja svinja pade ko kruška, smače je zimus lovačka puška. Po šumi danas bez staze puta, ježurka ježić lovi i luta. Vještak i majstor u poslu svom radi i čuva rođeni dom. Analiza djela.